đây. Ai ơi mà. Bạn đừng ra. ra. Hello लोगोफोर नै दिनैनि गुबुन मोनसे गोदान भिडिअआव नोंथांमोनखौ जोंनि चेनेलाव बरायहरग्रोनाय जाबाय। मा जाखो? हेल' लोगोफोर। हाय नोंसोना। हाय। हाय। नै आङो दिनै खानाय हांदों। नै जोंहा सनानि खानायखौ दिनै हाना होलांदों। एसे गोलावद्राय जाबाय नै इफोरो। गोदोनाखौ बारलायलांसै गोबाव जाबायमोन हायिया। ओमफ्राय दिनै हाना होनोसै आरो इसे बाबा साफा नुनाय बायदि। अ इथिंबो हादो। थादो नोङो। इखो गोरनायाव जयै बायदि खाना होनोसै जिखौ इसे। ओमफ्राय नै खानायखौ खादोंमोन इखौ साफा हरना होनोसै आङो। मानसिखौ खानाय खाबासो एसे साफा नुयो। ओमफ्राय ओरै हनानै लाबाथाय जायलिलि बोरैबा नुयो मोनसे। ना सना? नै खानाया गोलाव जाबायमोन। ओमफ्राय बिजौखौ हानानै होनोसै इसे ओरैहाय। नै बिरबाय स्पाइडारमेन Hai. Miu deh. Miu nanga. Pendolot tanah he. Ini mas tak boleh sekali. Senang gendang. Kok ada kok? Undunan kasih benda. Mabar ha. Dah baik kamu. Megon ha gun hufli nanga. Dulu sana. Này, xin cho này, phát này này. Xin được thay bằng lấy hình tượng. Các bạn. Dần cái sang mình kệ. Mau difokus ya itu. Beauty parlor harga jalan next week. Tahu me? Parlor harga jalan bar. Ada lah, cek kuku mun sebagai besar. Ini kan ini. Tamu sih. Ebat dugay ni say, day gudungang. Sudah lah, day gudunga. Tuh, kuban bro.
편안한 거 하나에 한 건데요. Wow, cái này bị khùng mình đến đây vậy nè. Wow, bị khùng mình đến đây vậy cái này ạ. Gì? Cái này đi hợp bên nào? Rồi, gai kia đây bà, gai kia. Lucy, mami muni, kode, boss. Bisa dugi kenai ba? Madam les yang sunai ba na? Deh, tunggu aja. Yay! Sabar deh, sabar juga. Apa cak? Mak, ini lo, kurus lagi ya karane. Kurus lagi ya karena no. Aku buat.
आबै बुरै जाबाय एबार मा नोंनि खर' खांख्राइखौ खांख्राइखौ